Hi guys, you welcome back to my universe, wherever you're watching me from around the world. I pray may the good Lord bless and strengthen you. May He open that beautiful and gorgeous side of yours to make you see and understand from my own point of view. If it's your first time of seeing my video or listening to my audio, you're very much welcome to my universe. Thanks for stopping by. Please do me a favor before you leave. Kindly subscribe to watch more of my videos. Hit the bell button to get notification whenever I have positive opinion and hot topic to share with my wonderful brothers and sisters. To my gallant subscribers that keep coming back to check me out, to see what I got to offer. Mwah, mwah, mwah. Thank you very much for coming back. Thank you for checking me out. May the good Lord check you out. May the good spirit never be far from you. May He guide your going out and your coming in, your household. Thanks for your correction, your maturity, your positive energy keeps me going. Thank you very much. With that being said, I want to talk about the hot topic wey I come across for social media. This one dey make my body dey popori. This one dey make me dey happy. This one na ogbonge special breaking news from Cross River State. I don't know whether una don come across this wonderful, brave governor, Governor Ben Ayade. No vex, governor. Na so my tongue be when I dey pronounce some name. Una don see the wonders wey e do? Oh my living God. E give all the small small business for Cross River State tax free. Like, when this man dey talk, I just wish say all the governor, all the politicians, all the senator, all the lawmakers for the full Nigeria go fit just be like this. And I was so filled with joy say na my time na all this change for dey happen. Many history don unfold for my eyes, for my time. I don see many things wey be breaking news. My time, I see black president for White House for America. For my time, I see new coronation for my great state, Edo State, Benin City. The coronation of my great Oba, the greatest of all, the Otokinadu, the umbrella wey cover all the Edos. I see am for my own time, na dem put new king. Like, great things dey happen for my time, and I pray it continues. I pray it stand. I pray the good spirit have mercy and just look to the suffering of the poor people and not make this progress stop. I believe on gradually, gradually on change, and I know say our time, things must change for better. E no get e dey be pass, because this suffering no get space, no get seat for my time. God forbid, I reject am for my time. All this suffering wey we see our mother, our grandmother, our grandfather suffer, it will never happen in our time. People must wake up by fire, by force. People must wake for this coma wey dey put them. All these ones join wetin make me dey do my video, so that make people just wake up from the coma wey all these brainwash people put them, because no be everything wey dem dey tell them no be im be true. Not until people start to dey reason with their own brain, not until people start to dey balance things, the way wetin people dey tell them, use their own sense take reason am say, man, could this be true? If this person talk like this, why e be like this? Why e no be like this? Make dem by their self come put the final judgment. E go hard, my brothers and sisters. So as I was saying, this brave governor do tax free for everybody. When he was talking, I was filled with joy. When he was talking, I say, yes, this is my time, ogbonge time, the time wey no complete two. When he was talking, you no go believe say this man was sharing tears. Like, he really feel the pain. After 5 years, he never fit do the change wey he be get for mind say he wan do. So him still use idea take prove my point when I dey tell una say people wey dey go that seat, wey dey go that office, many of them be get good intention. You see all these our brothers and sisters wey dey work under them, wey corruption wan kill, wey be say, man, na dem come be the cancer of corruption, wey no care about their fellow human being, wey no think of where dem from dey come, wey no think of the suffer wey dem first suffer. Dem no go let dem do better thing. Na those people na dey embezzle money wey dem say make dem take better poor people life. This man start to dey cry and he talk one word. He say if God really dey see him heart, make e take everything to just make river people dey okay, to make river people get wetin dem want. Before I continue with my small opinion wey I get, make I share the video with una. For those of una wey never first see am, no worry, even though una don see am, my wonderful brothers and sisters, as long una never see am for my universe, e never complete. Couple with the fact say this kind video no dey tire person to watch. And I see the news for Channel TV. Please bear with me, let me hear the video. I will be back. Your responsibility from today going forward is to put an end to illegal taxes on people. We have a tax law here that prescribes those who are exempted from tax. All those categories of people and those that from time to time may be so announced by the governor, including every single hotel that has less than 50 rooms in Calabar and in the whole state, today are exempted from payment of tax. We have exempted all Okada drivers, taxi drivers, airport taxi drivers. We have exempted small salon owners, small catering and restaurant points, mama put, eatery points, all those small, small basic survival people selling of produce, struggling to eke a living. They have been exempted today from paying tax. We have exempted them because it is better for me as a governor that I rather task my brain than to tax my people. And great Cross Riverians, you have the right for anybody who comes before you to demand tax. You have the right to say, "Stop, the governor have said we should not pay tax." Why will a small person carry banana from his farm to go and sell, and produce people are there taxing him for produce? Why would somebody carry groundnut to go to market and somebody is putting a checkpoint on the road and collecting money from the groundnut seller? This is not Ben Ayade. This is not my nature. I am not wired for this insensitivity to a weaker person. I never knew that 5 years into office as governor, I will still find somebody who could live in a thatched house in Cross River State. I almost cried because I knew how prepared I was, but it didn't end the way I had dreamt for the state. And I just think that somewhere God will just help me, because I really wish I could really help. I really wish I could help. It's very painful, truly, truly. I can't put 5 years and I've not been able to do the change I wished. I know of some small people whose businesses are closed because even after signing into law that they should stop collecting tax, I still find people giving political appointment for a completely different thing. And you see them go back to these same people and dragging them and seizing and closing their shops and taxing. If we have to pay tax, let me contact the anti-tax agency. They will give us a tax code whether we fall under the category of those to pay tax or not. So your vehicles, your public life, your telephone numbers will be in the public domain, because everybody must call you to clear whether they have to pay tax or not to pay tax. And so I picked only men of God and women of God to serve here. I charge you that by the time you are done, let your agency be a world-class example for other states and countries to emulate. If God sees into my heart, let him take every single wealth I have, if he can make every single Cross Riverian rich. All right, my wonderful brothers and sisters, you welcome back to my universe. Hope una listen to that wonderful speech. Hope una feel the emotion. Hope una feel the sincerity from the body language. Hope una see say e be get good intention to enter there, but the wicked brothers and sisters wey we get, the corrupt, evil mind people wey drown down, no just want make wetin dey do go through, no just want progress for their land, and na those people na dey use the governor take dey shout pass. Just like wetin dey happen for our great state, anything wey dey happen, everybody go dey shout, "Governor Obaseki, Governor Obaseki, Governor Obaseki." But na people Governor Obaseki dey give those projects. Na people dey represent different different zone, different different local area. Nwode, Egor, Esan North, Esan West, na people na dey represent all those places. Nobody dey use them dey shout. Na dem dey collect money to take care of those people. Na those people na dey chop money, but we no dey see them. Na only Governor Obaseki name na we know. Only Governor Obaseki na everybody dey see. Abeg, Governor Obaseki, my governor, abeg, still come out, come give all these our mothers tax free. Put their number for head, just as this man talk so. Put their number for head, make people dey call, dey control. If na dem really send am, please help us. And our heartless brothers and sisters, make una abeg, make una help the poor, make una make Edo great. Na una na be the obstacle wey no make Edo great. Na una be the obstacle wey dey cry every day, wey greed wan kill, wey dey chop, wey no want make another person chop. Na una still dey cry say, "Oh, Governor Obaseki no good," and na una be the same evil wey we need to cast for the pit of hell. Na una be the same evil wey we need to cast go Jupiter, no be even Mars. Jupiter na far pass Mars. We go cast una put for there. Make una change, I beg una. Make una change for the sake of una own children. If that Edo land good, e dey for una children neck. If e no still good, e dey for una children, una grandchildren neck, because orokpa afewewo usa yeje. If one person rich for community, na suffer everybody still dey, because everybody go come put hand for e body. No be say na lie. Na this one e no make anybody better for abroad. This one go come ask, this one go come ask, that one go come ask. Governor Obaseki, please, my honourable, please, my governor, follow this Rivers State governor footstep. Still give our mama and our papa tax free. I beg you. For this one wey COVID-19 just do so, dem deserve am, daddy. I beg you. Make all this small small salon wey no still dey get light, make dem no dey pay tax again. I remember when I dey fix nails for Bongo that year. Tax people, una know how many times dem dey come lock my shop because I no pay tax. Ask me whether dem get benefit wey dem dey give me. Ask me all those money wey I pay that year now, wetin dem use am take do? Nothing. I get pension wey I wan receive now? No. You know wetin dem dey do that time? If dem come say maybe say I no get money that period, dem go scatter all my paint. Heartless human being, heartless people. And that money wey dem dey collect that time, e no dey go our treasure o. Na dem dem na dey use am. If you turn eye look dem, you see dem dey drink beer for opposite store for money wey you just give dem. Dem go give you fake receipts. So na all those ones na make Edo no grow. You go pay one person now, dem go say make you put a receipt for your store. You go put receipt for your store, another person go come, e go tell you say this receipt na fake. How I wan take know na? My enemy no go school. I no know where their office dey. I never visit their office once. Many people dey like that for Bongo, wey dem just dey pay tax on top of tax, wey be say, man, dem dey pay am for inside hole. So all these my wicked brothers and sisters need to stop. Dem need to go prison sef for the one wey dem don first take. I really appreciate this governor. Thank you very much. May the good spirit strengthen you, give you more grace, give you more wisdom, protect you and your family. Because I know say the evil ones, the small small politicians wey get big big belle, wey their belle big pass their brain, dem go come attack you now because you don block where dem for dey get bribe, because you don block where dem for dey get money. Dem go come dey attack you now. The good spirit go protect you, go protect your family, go protect your household. Any evil eye wey go before this Governor Ben, na so Holy Ghost fire go blindfold that eye. Na so Holy Ghost fire go break their hand, break their leg. Dem go dey for wheelchair and dem go dey beg death make e take dem. Death no go near dem. Dem go drink medicine make dem die. Death go travel, death no go take dem. Dem go suffer and suffer and suffer. If dem get any evil plan for you, dem go use their head take carry am in the name of the good spirits. Thank you very much. On behalf of the good people of Nigeria, I say thank you very much for thinking for the poor, for working for the poor people. Thank you, thank you, thank you. We say may you live long. We appreciate you from the bottom of our hearts. Thank you very much. And I just hope the rest 35 states for Nigeria just still follow your footstep. Make we make Nigeria great, because na only me and you, as this man do am so, na go change, wey go make that Nigeria good. Una no hear wetin he talk just now? Him go dey do this one. All those evil, wicked people go dey do another one for e back. Na so dem dey do am to our governor. So all of us need to blow whistle. All of us need to see something and say something. All of us no need to dey cover again for our papa, our mama, our auntie, our brothers and our sister. If we continue to dey cover for them, our land no fit better, corruption no go fit finish. No be say na lie. That one wey you cover, wey you throw away your eye say you no see, na your pikin go come suffer am. No be say na lie, my brothers and sisters. Make we join hand together, make we make Nigeria great together. Like, seriously, if me and you change to dey do corruption, we dey speak one language, we no go dey fight say make we scatter Nigeria. Na me and you na corrupt wey make us dey fight, dey quarrel, say make all of us find our separate way. You don ever sit down make you think am say all these bad bad people wey dey for politicians so, una no go just select them say make una throway them o. That corruption wey dey their vein, na dem go still carry follow una go anywhere wey we break go for that Nigeria. Dem go continue from that their corruption. Dem go coach another people make dem corrupt like them. No be say na lie, my brother. Because as me be Benin so, if I corrupt, I break out of Nigeria, my corruption go break follow me, and I go form another corruption there. So make we sit down, make we think about wetin we really dey fight for. Because our forefathers, our foremothers don first do this thing, e no work. So make me and you be curse breaker. Make me and you change from our evil ways. Make me and you change from our corruption. Just as this brave governor wan try change all the bad system wey dey for Rivers State. Thank you very much for sharing this your wonderful time with me. This one na the small report wey I get to come share with una. I hope you understand. I hope you see reasons with me. I hope you no take this one personal. This one na good news. This one no reach to take personal. Till I come your way next time. This Sophie Universe, the massive relative truth. If this audio offend you, if any of my video by any chance offend you, please find a place in your heart to forgive me, for love's sake, for peace sake, because I never dey on my camera to make you vex, to make you vex, or to bring out the beast in you. Very far from that. I just dey do my thing to see how I fit take make different in my own little way, to see how I fit take be change wey I truly and really want for my community, for my environment, for my great country, Nigeria. And I pray the good spirit guide each and every one of us, protect our going out and our coming in, give us reason to love, tolerate, and forgive each other, give us more reason to do away with hate, revenge, and every other bad stuff. Please, before you press the exit door, don't forget to subscribe if you've not subscribed. Hit the bell button to get notification whenever I have positive opinion and hot topic to share with my wonderful brothers and sisters. Don't forget to share my videos. Don't forget to patronize me. And don't also forget to give my video thumbs up. Love you in the name of love. Love you in the name of whatever you believe. Till the next video. One love. Mwah.